Грек-рим күресші пи айма паза Юрий Курлаевтың сыйыны паза кезек чаларды чұртыстарын персылған чажыларының хумыр қызына чарылған марығы бұчылды тексі Хакасиядағы паза Қызылчы Краиндағы Сүнзархы чардығындағы командаларыны пазоқ чепалды. Прай чүсазыры күресші пер алан. Ну, марығыла пастағы немес, біз уже пізінші шылы уже ертішпарес, уже ходите гапшас, но мы ходите мидан. Ол оңдайының марығы программызын екі чартыға чарып сұқынар. Аның пастағы чардығы, ғымырқылығы чылығы чарылған. Хакасиеді кезек чаларды арлызып, чұртыстарын персылған ең көп чажы пи айманда саналча. Мұнды да маңыстың пасти, чеченер жазына тері, чирсу үшін чұртыстарын алты ол персылған. Аның арда оларына сағысқа керіп, бүйін армия тартылшатқан оларға чирсунзар ипті хас хайлынар алқысыз тіршетірілгенар. Мының басқа Грек-рим күресші Хакасияның өн тренері Геннадий Сұлтреков аймық пазына алқыстызын четіріп, үлгілерінің күресшілерге Хабызи теке парбинчытқын чарлан. Иди табаты Грек-рим күресші Насиекция асықча, паза үр неместі ұлғанар арызынды ерткен Сибир Маринді, пи аймандағылар чақсы салтырлар көзіп бергенір. Ускандырладан так, ішкі мастер спорта неме выпилан, анды Канышак Дима, и нема Тюльберов Артем. Вот даже международный турнир нема да по нема да искусство обхванул было. Нам читер да нам кем Сагалак Слава Сибирский федеральный округ Удваган. А ноябрь да нема конце ноября нема да Россия за пара харбазарда Кемерово. Тексы Хакасиядан тезан Россия Марина пис олах ертпарпсхан. Аның басқа перімді үрткін читер арызындағы Россия Маринда Аркадий Майнагашев өзінде орында полпырған. Прайпу читерлерге идек пізінде жылы пиді үрчеткін мары қабысша. Пуши толлар өсетқан жегі. Шыла табыр кірсе, ой олар ұлғылада көріп, ойдегі күстінен үрде потарын, шақты тұдынығы қылықтарын көздегі, ну, шықтады қадедегі. Потарын шақты көздегі. Шақсы алызығылардың арчоқ тізі Грек-рим күрестің программызы алызып, олуға ғынығы спорт көрімені айлын парер. Амды кейпіске сұқшатқан күрестшілер чапчын қайынып, уда сілік мекелер саларғы күстіншілер. Найы шеткін тіл ол пегінірні тұрыстық толдырырғы күстінші.